Caliburn Pod Occ Rebuild. Feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Yeah, hey, every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is... Yun mga boss, ito yung binild natin. OCC Caliburn. Yan mga boss. Mesh coil. Absorb muna natin. Yan, sobrang liit. Caliburn. Aka naman. Caliburn. OCC Rebuild. Try natin. Akala ko sensor. Yun! Lagyan natin ng juice. Yun. Sa mga hindi nakakaalam pala mga boss, yan, kung paano siya lalagyan ng juice. May mga bagay kayo dyan na medyo manipis, yan yung lagayan ng juice niya mga boss. Ito yung juice natin dito. Ito. Shake. Samit sa. Yun, sarap. Time check. 7:11. Yun.